guys, I'm Ember. Welcome back to the channel and I hope you're doing well today. Today we are finishing up Hidden Agenda. It is the last episode. I think we're mostly there, right? We've just got a few issues to work out with the parents. The dad is in hospital. There's some issues with the mum, and then I think we've got a little bit of Joke's parents as well this episode. But other than that, I think we're basically there. So let's get into it and finish up the series. มึงเสียใจเรื่องรางวัลใหญ่ใช่ปะแล้วทำไมมึงอยากได้รางวัลนี้ขนาดนั้นวะพี่โอทินเป็นลูกศิษย์ที่แม่กูรักมากตั้งแต่เล็กจนโตกูไม่เคยได้ยินว่าแม่ภูมิใจในตัวกูเลยเว้ยวันนี้โซ่เก่งมากเลยนะแม่ภูมิใจในตัวโซ่นะมึงยังมีกูอยู่ข้างๆนะเว้ยอย่าลืมดิเป็นพาร์ทที่ของมึงเสมอนะกระต่ายหนุ่มในวัยที่จะต้องใกล้ออกไปใช้ชีวิตของตัวเองเขาพยายามจะเรียนรู้เอาตัวรอดอ่านหนังสือและฝึกทุกทักษะเพื่อรอให้ถึงวันที่เขาต้องเข้าแข่งขันเพื่อพิสูจน์สิ่งที่เขาพยายามมาทั้งหมดและแล้วก็มาถึงวันของการเอาตัวรอดในป่าศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยอันตรายและถ้าหากผ่านบททดสอบครั้งนี้ไปได้จนรอดปลอดภัยออกมากระต่ายตัวนั้นจะถือว่าเป็นกระต่ายที่ดูแลตัวเองได้สมบูรณ์และแล้วการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้นกระต่ายหนุ่มเดินเข้าไปตามทางตามความมั่นใจที่ตัวเองได้เตรียมมาหากแต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปความรู้สึกของกระต่ายหนุ่มก็เริ่มเปลี่ยนไปเขาเริ่มตั้งคำถามของตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดมันเสียเวลาเพราะสุดท้ายแล้วเขาไม่สามารถหาวิธีออกจากป่าศักดิ์สิทธิ์นี้ไปได้เลยพิธีกรรมดังกล่าวได้จบลงพร้อมกับความพ่ายแพ้กระต่ายหนุ่มออกไปพบกับพ่อและแม่ของตนไม่ได้และเขาไม่ใช่กระต่ายที่สมบูรณ์แบบตามที่เขาอยากจะเป็นสุดท้ายแล้วเรื่องราวของกระต่ายหนุ่มก็เลือนหายไปในที่สุดStop มาลงเสียงเหรอกูไปก่อนนะมึงเดี๋ยวก่อนดิโซ่มึงทำไมไม่รับโทรศัพท์กูวะมึงก็รู้อ่ะช่วงนี้กูยุ่งกับเรื่องพ่อป่วยอ่ะยังน้อยวันละ1 นาทีได้ปะได้ดิกูขอโทษนะเว้ยช่วงนี้กูมีเรื่องให้คิดในหัวเต็มไปหมดเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวกูกลับจากโรงพยาบาลกูจะรีบโทรหาพี่รู้ว่าให้กูไปโรงพยาบาลด้วยปะไม่ต้องแค่มึงไปหาแกนานๆทีอ่ะพอแล้วกูต้องไปแล้วนะเว้ยเดี๋ยวกูไม่ทันHe's not really acting like they're dating, right? It was like really detached and kind of formal. No. Oh, the way he was like, I just want 1 minute out of your day. Oh, poor baby. The recording thing is odd because I get that it's like telling his story and his feelings, but we haven't seen it since episode 1. So we saw it in episode 1 and then it's kind of come back now. Maybe we saw it in the middle like once, I don't remember. But it's not been like a consistent thing, so it's weird for them to bring it back and kind of do it that way. I feel like there's other ways they could have shown how he's feeling. I don't know. I really thought it was frogs. I don't know where I got the idea from. It was rabbits instead.
Or does that come across like a sponsor? With the easy slide sticker? มีอะไรวะ เฮ้ยเฮียทำไมทำเสียงงั้นนะ เสียงก็ปกตินี่ มีอะไร ปกติบ้าอะไรเฮีย เสียงเฮียเหวี่ยงมากนะเมื่อกี้ มีอะไรก็ว่ามา ตอนนี้ผมอยู่บ้านเฮียเนี่ย มางานมันเกิดอากูไง เฮียไม่มาเหรอ เขารวมตัวกันที่บ้านเฮียเนี่ย วันเกิดป้านะ เฮีย วันเกิดป้าเฮียจะไม่ได้เลยนะเราจะมาปะเนี่ย ไม่น่าจะได้ไปอ่ะ วันนี้กูรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ โธ่ไม่สบายแล้วเฮีย นี่เฮียไม่สบายวันนี้มาหลายปีแล้วนะ ช่างกูนะ ไม่มีกูก็จัดงานวันเกิดได้ปะแค่นี้แหละ กูจะพักผ่อน Rocky relationship with the dad. Weird. เฮ้ย เฮ้ยสอบอีกแล้ว มา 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 ป้า The house from Moonlight ไหน Chicken? น่ะ Am I imagining that? ป้า มา ป้า I might be imagining it. Hi, Granny. โจ๊กเป็นอะไรโวยวายลั่นบ้านเลยลูก เพราะว่าป้ามาไม่ไหนหรอครับ พาบ้าจ่างไปตัดชุดคุยอ่ะ เห็นว่ากำหนดรับปริญญาออกมาแล้วนะไงหรือมีอะไรกับป้ามาเหรอ คือโจ๊กโจ๊กติดมหาลัยแล้วนะ จริงเหรอโจ๊กจริงเหรอลูกจริงเหรอ เดี๋ยว โอ้ยต้องโทรบอกป้ามานะ We ต้ love องดีใจ Granny. มากแน่ๆเลย โจ๊กว่าไม่ดีกว่า อ้าว ให้ป้ามาอยู่กับเฮียไปเถอะ โจ๊กแค่ติดมหาลัยเอง โอ้ย พวกเขาคงไม่ดีใจเท่าเฮียรับปริญญาแล้วได้เกียรตินิยมหรอก อืมแต่มาดีใจนะ Granny going on the favorite character list. She's great. That's so clever that like he can look that much younger now. Like he really does look like a past version of himself. It's so wild how they can do that with styling and stuff. กลับมาแล้วดิเฮีย ป่านนี้แล้ว กูบอกแล้วไง กูรู้สึกไม่ดีอะ ผมว่าที่เฮียรู้สึกไม่ดีเนี่ย ไม่ใช่เพราะร่างกายเฮียหรอก แต่เป็นใจเฮียมากกว่า He's become the emotional guru. เฮีย อะไรมันก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะเฮีย เอานี่อาม่าเขาฝากมาให้อ่ะ ยังไงเฮียก็โทรไปขอบคุณเขาหน่อยแล้วกัน ขอบ
วางไว้บนโต๊ะก็ได้ เฮีย เห็นไอ้ปกบอกว่า พ่อพี่โซ่เขาอาการสุดเลยเหรอ เป็นไงบ้างวะเฮีย กูไม่รู้เลยว่ะ ช่วงนี้โซ่เขาไปเฝ้าคุณพ่อที่โรงพยาบาลนะแทบไม่ได้คุยกันเลย แล้วกูก็ไม่กล้าโทรไปหาเขาด้วย ผมว่านะเฮีย แวะเวียนเข้าไปหาพี่โซ่เขาบ้างก็ดีนะ ถึงเฮียกับพี่โซ่จะไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันนะแต่ผมว่า เขาก็อยากให้เฮียไปอยู่ข้างๆเขานะ โตวะ เฮียลองคิดเอาเองแล้วกัน ไปละเฮียโน่นอ่ะ อย่าลืมกินด้วยอาม่าเขาอุตส่าห์ฝากมาให้ หายแล้ว หน่อยเป็นหมาเลย กูไม่อยากอยู่ห่างจากมึงไปมากกว่านี้แล้ววะ กลับไปเถอะ Why is he acting like that? This feels like such a 180, you know? Like, we know that he's been, like, starting to push Joke away a little bit and want to deal with things by himself, but he's acting so cold as if Joke's done something wrong. Have I missed something? They're literally dating, and they were cuddling at the end of last โอ episode. อิชิชาคุซ่า ชาเขียวซ่า มีดี Lord of mercy. Is this just stress from, like, Zoe's parents and stuff? I don't know. Feels a little bit, like, jarring, no? Out of character a little bit, maybe? แม่ มาซะดึกเชียว เพิ่งเลิกเรียนเหรอลูกหึ ครับ แล้วนี่พ่อเป็นไงบ้างอะแม่ ปลอดภัยแล้วโซ่ พ่อเพิ่งออกจาก ICU แต่ว่าหมอเขาให้ดูอาการอีกนิดนึง โซ่รู้ไหม ตลอดเวลาที่แม่อยู่กับพ่อ แม่ไม่เคยเห็นพ่อเขาป่วยขนาดนี้มาก่อนเลย สิ่งที่แม่เป็นทุกข์ที่สุดในตอนนี้ ก็คือการเห็นพ่อเขาอยู่ในสภาพแบบนี้ คนที่คอยดูแลแม่กับโซ่ คนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวอย่างเขาเนี่ยนะ แม่ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าเขาจะอยู่ในสภาพแบบนี้ แม่ ไปหาอะไรกินกันไหมอะโซ่ ครับ น้ำลูก ขอบคุณนะแม่ เป็นไง เรียนเหนื่อยเหรอลูกหึ โซ่มีเรื่องให้คิดนิดหน่อยอะแม่ ช่วงนี้โซ่เลยอยากอยู่คนเดียวอะ กินน้ำก่อน เรื่องที่โซ่คิดเนี่ย เกี่ยวกับแม่ไหม
โซ่ เรามีกันอยู่แค่3 คนนะลูก แม่ไม่อยากให้ใครสักคนในครอบครัวของเรามีความทุกข์อีกแล้วนะลูก โซ่ขอถามอะไรแม่หน่อยได้ไหม ได้สิ โซ่จะถามอะไร ตั้งแต่แม่มีโซ่มา แม่เคยผิดหวังในตัวโซ่ไหม She wouldn't tell you if she had. Mothers don't do that. ทำไมถึงถามอย่างนั้นนะโซ่หึ She looked like she was thinking about it, no? I got a bit โซ่ปล่อยเพื่อนตอน concerned. มัธยม แม่ก็ดูเปลี่ยนไปเลยอะแม่ดูผิดหวังในตัวโซ่มากๆ ที่เลี้ยงดูโซ่มาเป็นคนแบบนี้อะ โซ่รู้ไหมว่าแม่เสียใจ แม่เสียใจที่แม่เลี้ยงโซ่ไม่ดี โซ่จะพยายามทำทุกอย่างทำให้แม่รัก แล้วภูมิใจในตัวโซ่อีกครั้ง โซ่ โซ่ไปลงแข่งโต้วาทีแม่ โซ่คิดว่าถ้าเกิดโซ่ชนะ โซ่จะทำให้แม่ภูมิใจได้ เหมือนที่แม่ส่งลูกศิษย์ไปชนะ แม่นี่ภูมิใจและดีใจมากๆเลยอะพี่เขาเก่งจริงๆนะโซ่ ชมเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย หืม แต่โซ่ไม่เก่งไงแม่ โซ่ชนะไม่ได้อะโซ่ไม่สามารถเอาทุนเรียนต่างประเทศมาให้แม่ภูมิใจได้อะ At least he's getting it all out in the open, รู้ none สึก of ว่า his ทุกอย่าง chest, ที่โซ่ right? ทำไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะแม่ โซ่ โซ่รู้ไหมว่าที่โซ่คิดอะมันไม่จริงเลยสักนิด แม่ไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะโซ่ As we predicted. และแม่ไม่เคยคาดหวังให้โซ่ทำในสิ่งที่แม่อยากให้ทำด้วย ตอนนี้โซ่หลงทางนะแม่ ไม่รู้เลยว่าต้องไปทางไหนอะ ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรนะโซ่แม่ขอโทษนะที่ทำให้โซ่คิดแบบนี้ไม่เป็นไรนะลูกนะ We did say that last week, right? That she likely doesn't intend for everything to come across that way. And a lot of it is like his own insecurities, and he's in his own head as well, overthinking things. Alright, now where does all of this come from? I get wanting alone time, but นี่มึง พอมึงเป็นไงบ้างวะ มาได้ไงเนี่ย กูไม่อยากอยู่ห่างจากมึงไปมากกว่านี้แล้ววะ กลับไปครับ ทำไมวะโซ่ good question. กูอยากอยู่กับมึงที่นี่ไง กูไม่อยากโฟกัสผิดเรื่องอีกแล้วอะที่ผ่านมากูรู้สึกว่ากูโฟกัสเรื่องบ้าบออะไรไม่รู้อะจนกูลืมเรื่องที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือพ่อแม่กู นี่มึงคิดกับกูเหมือนที่มึงคิดกับแม่มึงปะเนี่ย มึงหมายความว่าไงอะ มึงอยากทำให้คนอื่นภูมิใจในตัวมึง แต่พอมึงทำไม่ได้ มึงก็โทษตัวเอง คือกู โซ่ You. บอกอะไรให้อย่างหนึ่งด้วยมึงคือมึง มึงจะได้ทุนหรือไม่ได้ทุน มึงจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลว สุดท้ายมันก็คือมึงนะเว้ย มึงมีคุณค่าในตัวเองนะเว้ย มึงอย่าลืมดิ
มึงเป็นพระอาทิตย์นะเว้ย มึงมีแสงสว่างในตัวเองเสมอ กูขอโทษนะมึง แต่กูขออยู่กับพ่อแม่ก่อนนะ This is such a weird reaction, no? He's acting like it's either or, like he needs to be away from Joke and kind of be quite cold to him. As if they've had a fight just because his dad is in the hospital and he needs to be with his parents. It's like such an extreme, like, I don't get it. You can be in a relationship when you're going through a family crisis and need to be with your family. And your boyfriend would support you through that. So I don't know, I get wanting alone time and not needing Joke there at the time, but what's with the attitude? Why is he saying like I'm done focusing on the wrong things as if Joke is the wrong thing? It's such a weird like insertion of drama that didn't need to be there. โซ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นระหว่างโซ่กับโจ๊กหรือเปล่า ก็ไม่มีนะแม่ อืม ปกติดีนี่ แต่ที่แม่เห็นน่ะ มันไม่ใช่นะ โซ่ แม่บอกโซ่แล้วใช่ไหม ว่าถ้าโซ่มีอะไรทุกข์ใจอ่ะ โซ่บอกแม่ได้ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะโซ่ คือโซ่แค่กลัวอะแม่ กลัวโฟกัสอะไรผิดไปอะเฮ้ยโซ่ไม่ชอบตัวเองในช่วงเวลาที่ผ่านมาเลยอะแม่ โซ่ก็เลือกทำในสิ่งที่โซ่คิดว่ามันสำคัญที่สุดในชีวิตของโซ่สิลูก แม่รู้นะ ว่าโซ่รู้สึกผิดหวังในตัวเอง จนทำให้รู้สึกว่ากลัว แล้วโซ่ก็จะทำกับโจ๊กเหมือนที่ทำกับแม่ โดยที่ไม่ถามอะไรโจ๊ก โซ่ที่ผ่านมา แม่ว่ามันไม่ได้สูญเปล่าอะไรเลยนะลูก ลองคิดดูดีๆ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง และเราได้อะไรกลับมาบ้าง โซ่ลองคิดดูนะลูก นอกจากครอบครัวเราแล้วอะใครคือคนที่คอยผลักดันโซ่ นั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่เราควรรักษาไว้ I feel like you shouldn't have needed this pep talk. สิ่งสำคัญ ไอ้โจ๊ก Duh. Your literal boyfriend. Oh, that was so unnecessary. There was definitely like, let's throw in some last episode drama. It was so uncharacteristic of Zoe to go like that hard on it. I don't know. And acting like it's either him or the family. And he has to pick one. I like this music. Alright, calm down with the camera, fam. So, ทำไมมึงถึงยังไม่
still chilling here. Poor Joke, gotta be getting a bit of emotional whiplash. ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาเลยนะ Best Boyfriend of the Year award goes to Joke. What a sweetheart. He's stronger than ที่หัด me. ทำอะไรเป็นผู้เป็นคนบ้างอะ Oh god, we got all that to go. He's stronger than me because I would just be like, fam, I just saw you 5 minutes ago. You were telling me to leave. What the fuck is wrong with you? I would be questioning it. คู่สีหน้าดูใส มั่นใจ เซรั่มดรโทนี่ You're a lot more understanding than I am, I guess. Alright. One family down. Let's deal with the other one.เอ้าเฮียโจ๊กกลับบ้านด้วยเหรอเฮียโจ๊กกลับบ้านแบบนี้ฝนตกหนักชัวร์เลยอย่างนี้ผมต้องรีบเก็บผ้าแล้วมั้ง อาโจ๊กกลับมาด้วยเหรอลูก กลับมาบ้านครับเมื่อวานปวดหัวนิดหน่อยก็เลยไม่ได้กลับมาครับ อยู่กินข้าวด้วยกันหน่อยนะ อาหารเพียบเลย อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนสิลูก นานๆจะกลับมาสักที อยู่กินข้าวก่อนนะ นานๆลูกจะกลับมาที่นี่ ไม่ดีกว่าครับม่าดีผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าผมมีนัดกับเพื่อนต่อครับ อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ นานๆจะกลับมาที่นี่ Stay for Granny. It's gotta be I would be confused. You see that video where they're all like so proud of him? And then he comes home and they're like เจ๋งบอก this. ว่าเมื่อวานฉลองกันแล้วไม่ใช่เหรอครับทำไมถึงอาหารยังเหลือเยอะอยู่เลย ก็เมื่อวานก็กินกันไปแล้วแหละ แต่ว่าคนนั้นก็ซื้อมา คนนี้ก็ซื้อมา มันก็เลยเหลือเยอะแยะแล้ว แล้วได้กินของที่ม้าส่งไปให้หรือยัง ยังเลยครับ ผมแช่ไว้อยู่ครับ มันเก็บได้ไม่กี่วัน รีบกินซะสิโจ๊ก ได้ครับ เดี๋ยวถ้าผมกลับไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ แต่ช่วงนี้ชีวิตเป็นไงบ้างล่ะเห็นว่าไปแข่งอะไรมาไม่ใช่เหรอภูมิใจไหมล่ะ เฮีย ไปแห่งโต๊ะวาทีแบบประเทศนอกนี่ทุกคนรู้เหรอครับ มึงก็เก่งเหมือนกันนะโจ๊ก อาม่าเขาคอยเล่าเรื่องแกตลอด Granny. แค่ทีมชนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็เก่งมากแล้วนะลูก เห็นอาม่าเล่าให้ฟังว่าเพื่อนสนิทของโจ๊กคนหนึ่งอะทำให้ได้เข้ามาแข่ง เขาเป็นใครกันเหรอ ชวนมากินข้าวที่บ้านเราบ้างก็ได้นะ Right, they're warming up. ไม่ดีกว่าครับ ผมคิดว่าเขาช่วงนี้น่าจะมีอะไรให้คิดเยอะ ก็ดีนะ ที่หัดทำอะไรเป็นผู้เป็นคนบ้างอะ Well, that was less great. ใครมาป่านนี้นะ เดี๋ยวผมเองครับ What you doing here, fam? I don't think now's a good time to meet the parents. โซ่ They are not even that great towards him. ผมมานี่ได้ไงเนี่ย ทำไมอะไม่ดีใจเหรอ ท
ที่เห็นหน้ากูอะ ก็ดีใจอยู่หรอกแต่แบบกูหมายถึงมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่เนี่ย กูไปคอนโดมึงมา แล้วพอดีเจอไอ้เจ๋งอะ Chang knows ไอ้เจ๋งมันบอก everything. ว่ามึงน่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากอะกูเลยมาหามึงนี่ไง เจ๋งเอ้ย แล้วมึงอะเป็นไงบ้าง โอเคขึ้นยัง แต่ก่อนที่จะพูดอะไรอะจะไม่ชวนกูเข้าบ้านมึงหน่อยเหรอ แต่ตอนนี้พวกกูอยู่ในทางบ้านเลยนะเว้ยมึงโอเคใช่ปะ ไม่เป็นไร กูโอเคอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลยปะ Well, see how this goes. ปามาเฮียครับ นี่โซ่นะครับ คนที่มาอยากเจอเมื่อกี้ สวัสดีครับ สวัสดีลูก ม้ากำลังบ่นถึงอยู่พอดีเลย มากินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวม้าไปตักข้าวให้นะ แป๊บนึง Yeah, she seems ขอบคุณครับ nice. นั่งตรงนู้นก็ได้ นั่งเลยลูกนั่งเลย อ่ะ มาแล้วลูก ข้าวแค่นี้ก่อนนะลูกนะ ครับ ทานเยอะๆนะคะ ขอบคุณครับ ผมรบกวนอะไรตรงไหนหรือเปล่าครับ ไม่เลยลูกตามสบายเลย ว่าแต่ว่ามาถึงที่นี่ได้ไงอ่ะ อ๋อ พอดีผมไปที่คอนโดโจ๊กอะครับ แล้วเจอเจ๋งพอดี เจ๋งก็เลยบอกว่าโจ๊กอยู่ที่นี่ครับ อ๋อ เจ้าเจ๋งนี่เอง ทานลูก ครับผม เห็นอาม่าเล่าให้ฟังว่าโซเรียนหนังสือเก่งหรอกโตกว่าที่เขาเก่ง ที่ไปชนะมาใช่ไหม ครับ แล้วไอ้โจ๊กอะตอนเรียนที่มหาวิทยาลัยอะมันเกเรปะมันเคยทำอะไรให้โซ่ไม่สบายใจไหมถ้ามันทำอะไรไม่ดี โซ่เล่ามาเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจมัน Fam, ไม่ต้องปกป้องมันด้วย เพราะมันก็ไม่ทำอะไรไปจิ้นไม่นานอยู่แล้ว you know he's up to no ที่ good. ผ่านมามันก็ทำตัวเลื่อยเปื่อย ไม่ได้เอาอะไรสักอย่าง You just saw him I'm at that in fucking LA. competition. มันก็ไม่เอา โซ่อยากเล่าอะไรเล่ามาเลยนะ ทุกอย่างตาม It's ไม่ like, ถูกหรอก I regret coming into this house. What the fuck ไม่ is นะครับ wrong ป้า with you? โจ๊กที่ผมรู้จักอะไม่ได้เป็นเหมือนที่ปาว่าเลย จริง ๆ แล้วเนี่ย ช่วยผมโอเคกับหลาย ๆ เรื่องเลยครับป้า โซ่ไอ้โจ๊กเนี่ยเหรอ ใช่ครับป้า ตอนแรกผมก็มองโจ๊กไม่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอรู้จักมันไปเรื่อย ๆ เนี่ย มันเป็นคนที่โอเคคนหนึ่งเลยนะครับ โจ๊กอาจจะไม่ได้เป็นโรคเป็นภัย เพราะว่าไม่ได้เป็นอย่างที่ป้าหวัง แต่สำหรับผมแล้วอะผมว่าที่โจ๊กเป็นแบบเนี้ย มันโอเคที่สุดแล้วนะครับป้า Pretty much perfect, huh? สำหรับผมอะผมไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นลูกที่ทำให้แม่ภูมิใจได้เลยอะ Granny. ผมคิดว่าผมดีไม่พอตลอด จนกระทั่งพ่อผมเข้าโรงพยาบาลครับ ผมถึงได้มีโอกาสมานั่งคุยกับแม่ตรงๆ แม่ผมก็บอกผมว่า เขาภูมิใจในตัวผมมาตลอด แต่เขาแค่ไม่เคยพูดอะไรเลยครับ ผมว่าโจ๊กคงอยากให้ป้าชมโจ๊ก เหมือนที่ป้าชมผมเมื่อกี้นี้ครับ Yeah. โซ่มึงโกรธกูก็ได้นะเว้ยที่กูพูดตรงๆอะแต่ป้ารักมึงนะเว้ย Well, you're making some ไม่งั้นเขาจะมา assumptions. เซอ I ร์ไพร won't ส์ lie ตอน to แข่ง you. ทำไมอะ เขาแค่ไม่ได้พูดอะไรเฉยๆ ขอโทษนะครับป้าที่ต้องพูดตรง Don't ๆ พ่อ apologize. ผมเพิ่งออกจาก Keeps him ICU อะ humble. เวลามันมีค่ามากๆเลยนะครับป้า ผมไม่อยากให้โจ๊ก
เจอเรื่องราวเหมือนผมมาตลอดชีวิตอะครับป๋าเข้าใจผมใช่ไหมครับ Well, เขาไม่เข้าใจหรอกมึง มึง ไป โจ๊ก อย่าลีลา เป็นผู้ชายแท้ๆทำอะไรก็กล้าหน่อย โจ๊ก ขอป้าก่อนหน่อยได้ไหม ได้ครับป๋า it's quite a sudden turnaround from I know he always messes up and all the stuff that he was saying to Zoe, but you know what? We ain't gonna complain. โจ๊ก ป้าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะ แต่โจ๊กคิดว่าป้าไม่รักโจ๊ก โจ๊กกำลังเข้าใจผิด ป้าก็รักโจ๊กเหมือนที่รักจับนั่นแหละ แต่ว่าโจ๊กเป็นลูกคนกลาง แล้วก็ค่อนข้างจะเกเร ป้าเลยกลัวโจ๊กเสียคนนะ ผมเป็นตัวแทนโต้ว่าที่มหาลัยเลยนะป๋าโจ๊กก็อยากทำให้ป๋าภูมิใจเหมือนกัน โจ๊ก ป้าภูมิใจในตัวโจ๊กเสมอ ไม่เคยไม่ภูมิใจเลย แล้วป้าก็ดีใจมาก Again, your previous conversation ที่มีโจ๊กบนโลก kind of implies the opposite. This is very sweet. มาทานข้าวกันป้าโซ่ Alright, now tell him you're in a relationship. They can't be mad at you after all that. They can't be against it. เอามามีชิโชว์ไหมครับ ขอเสื้อมาได้ไหม ไม่ต้อง Cute. ขอบคุณนะมึง ที่ทำให้กูสบายใจตอนอยู่บ้าน กูฟังเรื่องจากเจ๋งมาหมดแล้วอะกูยังไม่ได้ทำอะไรนะเว้ยมึง Jeng Go knows ahead, everything and Young. Jeng gets involved in everything. มึงอยู่กับกูไง แค่นั้นเอง กูขอโทษนะเว้ย ที่เมื่อก่อนกูหลบหน้ามึงอะกูแค่รู้สึกสับสนอะไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนต่อ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร We forgive you. You stressed me Alright. out, but we forgive you.
พอสุดท้ายมึงกลับมาหากูปะแล้วตอนนี้รู้สึกไง กูไปคุยกับแม่มาละแม่ก็บอกว่า ให้รักษาคนสำคัญ ที่อยู่กับเราในช่วงเวลาที่ผ่านมา กูเลยอยู่กับมึงตรงนี้ These guys have been through a lot, no? This started with the whole coach me to get Nita thing. That feels like 5 years ago. กูรักมึงนะไอ้โจ๊ก กูรักมึงเหมือนกันนะไอโซ่ จะหมดวาระที่ต้องซ่อนเก็บมันไว้ทั้งที่รู้ดีว่าหัวใจข้างในมันอยากจะร้องเป็นทำนองให้เธอได้ยินว่าฉันรักเธอแค่ไหน ขอบคุณนะโอเคใช่ปะ กูแค่อยากจะไปยินดีกับนิตาเรื่องทุน จะหมดวาระที่ต้องซ่อนเก็บมันไว้ 17 minutes? Oh my god. Why? There's quite a lot of time still, no? So it was going to be like 10 minutes to wrap everything up. อะไร We, มองกูทำไม we just keep everyone happy for all of it. ก็จริงๆ พี่ไม่ต้องส่งผมก็ได้อ่ะ ผมมาเองได้นะ ทำไมอ่ะ ไม่อยากให้กูมาส่งเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น ก็แค่กลัวคนอื่น กูไม่อาย กูไม่เคยอาย แล้วกูไม่กลัวแล้วด้วย แต่ถ้ากูจะอายอะนะ กูอายการแต่งตัวมึงมากกว่า นี่มึงแต่งเป็นอะไรเนี่ย Cute. นายกไง มันงานบายเนี่ยชมรมอ่ะพี่เหอะ แต่งตัวมาทำไมเนี่ย เอ้า กูก็แต่งมาเป็นเพื่อนมึงไง มึงบอกมึงเขินไม่ใช่เหรอ ปกติผมแต่งตัวอย่างนี้ที่ไหนเล่า เอานะ กูก็ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อย น่ารักดีออกไปได้แล้ว คนอื่นเขาน่าจะมาถึงกันหมดแล้วนะ These guys did not get enough screen time in a happy way. Yo. ทำอะไรเนี่ย ก็จุ๊บมึงไง จุ๊บเนี้ยเพื่อแสดงว่ากูย้ำว่ากูรักมึงนะ เผื่อมีคนในงานเข้ามาจีบมึงเนี่ย จะได้รู้ว่ามึงมีเจ้าของแล้วเห็นไหม แล้วเสร็จงานปาร์ตี้เนี่ย ก็รีบกลับบ้านเลยนะจ๊ะที่รักไปได้แล้ว He liked that. ไปก่อน เดินไปเลย ไป กูจะเฝ้าตรงนี้แหละ เผื่อมีคนมาจีบ เดินดี Well, we did get some cute moments for them, just not enough. We need more. More cute moments. Sorry ครับคุณประธานบริษัท วันนี้หล่อนะมึง ก็ปกตินะเตรียมอาชีพในฝัน ใส่อะไรก็ได้ แต่ก็ปฏิเสธความหล่อของกูไม่ได้นะว่ามันไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้า แต่มันอยู่ที่เบ้าหน้าต่างหาก มั่นนักนะมึงอ่ะ He's not wrong though, is he? I mean, where was the lie? สวัสดีครับคุณสีตาง โอ้โหไอ้พวกเล่นใหญ่ตรงวะ ผมปกชัดครับ เป็นนายก ช่วยให้เกียรติผมนิดหนึ่งครับ ได้สิครับ ค
คุณไอ้โป๊ะ โอ้ย พี่ตบผมทำไมเนี่ย หมั่นไส้มึงอ่ะ พี่อยากเป็นนายกนี่ แต่พี่เหอะแต่งตัวเป็นแวมไพร์ไง จริงๆก็อยากเป็น แต่ แวมไพร์อ่ะ แต่ที่จริงแล้ว กูเป็นประธานบ You ริษัท can be both. Vampire CEO. เท่มากอะ แน่นอน สวัสดีค่ะค่ะ เป็นไงบ้างคะ สบายดี สบายดีไหม สบายดีค่ะแอร์โฮสเตสเหรอคะ สวยเชียว โซมึงโอเคใช่ปะ กูโอเค กูแค่อยากจะไปยินดีกับนิตาเรื่องทุนอะ มึงจะไม่ กูโอเค ไม่เป็นไรหรอกมึงก็แค่อยากยินดีกับนิตาเรื่องทุนเฉยๆอะแค่นั้นเอง เดี๋ยวมา มึงไล่วายเหรอคะ สวัสดีครับ นิตา พอดีเรามีเรื่องจะคุยด้วยนิดหน่อยอะ ไม่เจอกันนานเลยนะโซ่ นั่นดิ ไม่ได้คุยกันนานเลย นิตา คือว่า เรายังไม่ได้ยินดีกับนิตาเรื่องทุนเลยอะยินดีด้วยนะ นิตา เก่งมาก ๆ เลยนะ ขอบคุณมากนะโซ่ เราก็นึกว่าโซ่จะโกรธเราซะอีก เรารู้นะว่าโซ่อยากได้ทุนนั้นมาก ๆ เลยอะ ยอมรับแหละว่าตอนแรกอะก็อยากได้ แต่ก็ไม่รู้ดิ ก่อนหน้านี้เราก็เสียศูนย์มามากมายแล้วอะเราก็เฉยๆแล้วอะไม่ต้องคิดมาก เราไม่ได้เป็นไร เพราะว่าเราผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะเลยอะมันก็สอนให้เรารู้ว่า ทุนไม่ใช่สิ่งเดียวที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเราอะแต่ว่านิตาเหมาะทุนนี้มาก ๆ เลยนะ I said that. She kicked ass. ขอบคุณมาก ๆ เลยนะโซ่ ถ้าไม่ได้เป็นเพราะโซ่อะเราก็ไม่ได้ทุนนี้หรอก ขอบคุณจริง ๆ นะ ไม่เป็นไร งั้นเราขอตัวก่อนนะ ไปเจอกัน เจอนะ นี่ก็ต้องหึงมึงกับมิตาอีกปะเนี่ย มาโฮมาหึงอะไร กูอะเลือกคนของกูละ งั้นบอกให้กูชื่นใจหน่อยดิว่ามึงเลิกใคร ก็ไอ้คนที่กูบีบแจ้มอ้นอยู่นี่ไง ให้สบายใจหน่อยยิ้มปะ เอาดิ ไง สวัสดีชมรมโต้วาทีนะครับ Are he actually gonna วันนี้ say? เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่พวกเราจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวแทนปี 4 ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่พาชมรมของพวกเรามาจุดนี้ได้นะครับไหนขอเสียงตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ Where's what's his face? Oh, there he is. I was ครับผมแล้วก็ในโอกาสสุดท้าย That was the นี้นะครับ quickest my ผมอยากจะร้อง questions เพลง ever นี้ been ให้กับทุกคน answered. นะครับเพื่อฉลองช่วงเวลาพิเศษที่พวกเราใช้ด้วยกันในมหาวิทยาลัย แล้วก็
สำหรับคนพิเศษของผมด้วยนะครับ ทุกคนพร้อมไหมครับ ไปฟังกันเลยครับ Never really got any kind of further information จังหวะ on นี้ครับน้องๆน้องๆดูที่ช็อตนี้ what's his name 6 คิวเข้าไปแล้วครับน้องๆแต่งตัวเหมือนกล้วยหอมจอมซนเลยค่ะ ไม่ใช่นะป้าบ10 คิว 10 คิวแล้วโดเนทมาเลยครับทุกคนโดเนทมาเลยนะครับผมที่ช่องน้องแพทนะครับผม Wave and the other guy from the bar is who I'm thinking of. Yeah. Heading to Finland. Proud of you. No post-it notes in your car. Proud of you. Happy for you. ไปกันเลยค่ะพี่ Cute. It's back on the team. Did I miss that happening too? I thought he left. Yeah, you're the other person. I forget what your name is though, sorry. I never got any resolution for him and Wave. The way I manifest these things. I should be scared at this point of my own words. ได้ไหมครับ Are you gonna apologize after everything Zoe said to you? He wasn't doing anything dodgy.มา เดี๋ยวกูแดกเป็นเพื่อนมึงเอง Like the heartbeat sound in the background there. It's like, no, wait a minute, what are they doing here? เข้มเหมือนเดิม อ่อนเหมือนเดิมเลยนะมึงอ่ะ Resolution, that's what I wanted. Thank you. That's much better than just leaving ตอน it. ร้องเพลงที่บายเนี่ย ตอนดูแล้วนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ตอนเราอยู่มหาลัยเลยอะ ไปฟังกูที่ร้านเนี่ย ยังไม่เบื่ออีกเหรอ ก็ไม่เบื่อนะ ไม่มีวันเบื่อด้วย มึงจำได้ปะว่ามึงเสียจูบแรกให้กูที่เนี่ย มึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย จำไม่ได้เหรอ ก็จำได้ มึงจะพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกทำไม ก็ตอนที่มึงจูบกูตอนนั้นน่ะ มึงยังไม่มั่นใจในตัวกู แล้วก็ยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ของเรา2 คนด้วย กูเลยอยากให้มึงแก้ตัว แค่ตัวอะไรวะ กูอยากให้มึงจูบกูอีกครั้ง จูบแบบเต็มใจ มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ปะ QE. นะครับ นะ Nah. เดี๋ยวได้ไหม No, no, no. ได้ไหมครับ นะ You can never say no to that man.
like ever. It's gotta be impossible. Well, จนวันเวลาล่วงเลยไป he's กระต่าย certain หนุ่ม all ได้ right. เรียนรู้ว่า สิ่งที่เขามองหาอาจไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกแล้ว เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งอาจจะซ่อนเร้นอยู่ จะปรากฏตัวออกมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม แล้วกระต่ายหนุ่มอีกตัวก็ได้เรียนรู้ว่าการเปิดเผยความรู้สึกโดยไร้ซึ่งการปิดบัง ก็ย่อมดีกว่าการหลบซ่อนมันเอาไว้ เพราะในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าผลจะเป็นยังไง อย่างน้อยเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำต่อคนที่เรารักไปแล้ว เวลามันผ่านไปไวเหมือนกันนะเหมือนเราเพิ่งมาถึงที่นี่ไม่นานเอง Are you not scared of heights anymore? เรานี่ก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะอยู่เนาะ มันเกินฝันกูไปเยอะเหมือนกันนะรู้ปะที่กูได้มาอยู่กับมึงที่นี่ มึงอะความฝันของมึงเป็นไงบ้าง ตอนเนี้ยฝันกูมันเล็กลงกว่าที่คิดไว้เยอะเลยว่ะ ฝันมึงคืออะไรวะ ก็แค่ มีมึงอยู่ข้างๆ แบบนี้ตลอดไป แค่นั้นแหละ ฝันกู จะหมดวาระที่ต้องซ่อนเก็บมันไว้ ทั้งที่รู้ดีว่าหัวใจข้างในมันอยากจะร้องเป็นทำนองให้เธอได้ยินว่าฉันรักเธอแค่ไหนเธอมีใจก็ช่วยฉันทีได้ไหมช่วยมาเขียนที่หัวใจแบบเอาไว้นะคนดีได้ฉัน Oh, that's so sweet. They kiss real good, no? They're the kind of pairing that they're not like they're not hesitant to kiss each other or anything like that. Like they really go for it and make it come across really natural and genuine, like they're comfortable with each other. And there's some pairings that can't do that. So yeah, that's good. Good to see them again. I wanted to see them in a series since Star in My Mind, so this has been so good to see them again. It was a really good episode. It was kind of nice that they managed to tie most things up. Like I was sitting there thinking like, well, they didn't resolve the thing with like Wave and the guy in the bar, but they did kind of wrap that up, which is nice, and just not introduce it and then leave it hanging. I think really there were only like a couple of minor inconsistencies, and they were like really minor, so they don't really make too much of a difference, but it was just things that kind of threw me off a little bit, like Jeng rejoining the football team out of nowhere when the last time we heard he quit it, and it kind of came across like the people on the team weren't being that nice to him. But we didn't really see any kind of resolution for him to be comfy joining the team again. So I was kind of a bit like, well, did I miss something there? And then the same right at the end, right? We've got right here, in fact, where I'm hovering, we've got like Joke suddenly not afraid of heights anymore. And I was like, oh, that's a little bit jarring because normally like he's been on this bridge before and he could barely walk. He was so terrified. And I don't know if he just over time the phobia went away or something, but because we don't see it, it was a little bit like, oh, are you not scared anymore? And it was just like really minor things like that that kind of pulled me out of it. The drama at the very beginning of the episode did seem extreme. Like I said, we have seen a couple of episodes recently where Zoe has been kind of pushing Joke away and trying to deal with things on his own, but he's not been like overly cold and kind of, I don't know, there was something really extreme about his behavior towards Joke at the beginning of this episode in the hospital. Anyway, I'm going to write the review for the series and then I will be back. All right, I am back. That took quite a while.
But I've managed to get the review done. So I'll put it up on the screen. Hidden Agenda. It started on the 9th of July and I finished it today on the 24th of September. I've just been watching it week by week. The summary is from my drama list and it's a little bit misleading almost. It's very short and it's just about the initial setup of the kind of coaching situation. And it says that Zoe approaches Joke asking for help and Joke agrees in exchange to join the debate club, when really actually it kind of turned out that Zoe wasn't that interested in getting Joke's help and it was Joke constantly going, you know, I can help you if you would like, and he was kind of pushing for it more. So it is a little bit misleading, but it will still kind of remind me later on down the line what the general idea was. The pictures from my drama list as well, it's very debate focused, but overall it's not really my favorite cover either. It kind of makes them look like they're going against each other in debate, and Zoe kind of has his mid-series look rather than kind of the ending look. I don't know, so really I'm not sure. I'm not sure about the cover either. The rating I also wasn't sure on. I originally wanted to give it 3.5. If I compared it to some of the other 4-star series, I didn't think it quite held up. Especially kind of, I really preferred the first half of Hidden Agenda with the coaching theme, with all of the dates, and I really liked that story concept. And once it kind of quickly moved on from that and we ended up with all these other things going on, it wasn't quite my favorite. Like, it was still cute, but I don't know, I really preferred the first half. But then if you look at something like A Boss and a Babe, that got 4 stars, and I was like, well, I kind of feel very similarly about both of these. So I didn't know, I felt like 3.5 was a little bit harsh. In the end, I was generous today. I gave it a 4. Because I feel like if I gave it 3.5, I would need to bump Boss and a Babe down to 3.5 as well. So I was like, well, 4 is for like, I really loved this show. And I did, so that's what it gets. I probably wouldn't watch it again. And the box set has been released today for pre-order. I probably won't get it on box set either. It's probably not one that I would rewatch or be that concerned about if it was ever taken down. But it was still really sweet to watch, for sure. I didn't cry. I did get like a little bit when Joke was hugging his dad this episode and crying. Jung has a very emotive face. He's very good at portraying emotions without really saying anything. So that was like, oh, hit me in my feels a little bit. But I don't think I've cried this series. It is a kind of an upbeat series, so there weren't really very many moments that were like pulling on my heartstrings. But with these week by week ones, I always doubt myself. I'm like, maybe I cried back in episode 5. Like, I wouldn't remember. So as always, if I'm wrong, just let me know and I'll correct it. Favorite characters. I was also quite generous with this as well. Originally, I was going to be very strict and be like, okay, who did I really love to be on screen and see? And I kind of had no issues whatsoever with them. And that would have literally probably been Joke, Pock, and maybe Nita. But again, really, I don't know if I'm just feeling generous today. I just wanted to put down the characters that I really enjoyed. And Joke and So were both great. Pock and Jeng were both great. Jeng especially in these last couple episodes, since he's had his kind of character progress. And he's really become like a really good support system for Pock. He's also helped out Joke quite a lot, right? And he told Zoe where Joke was in this last episode. So all in all, Jeng has been like a really kind of good character these last couple episodes. And then Nita, I love. She's such a sweetheart. And I think she deserves all of the success that she got. And Granny, because Granny was great, no? Granny was so great. By the end of it, I was rooting for her. She was awesome. So they're my favourite characters. Not too many things I struggled with. It was a really upbeat series. The drama was fairly low stress, right? There were no time jumps.
temporary breakups, cheating. There was nothing really like that serious, so nothing that I really struggled to deal with. I do feel like the plot focused on too many elements. I really liked the concept of the whole coaching thing and where the original main plot was headed, and we got like 4 or 5 episodes of that, if that, and then it was done. And Joke was like, well, I'm gonna hit on you now, and it just became your regular run-of-the-mill standard, I'm gonna hit on you and you're gonna fall for me kind of thing. Whereas I really kind of liked this pretense of falling in love while trying to coach one person to go after someone else and stuff like that. And I feel like they could have run with that longer than they did. Instead, they dropped it quite early on. And then it kind of, like I said, it focused on too many things. We had Nita's stalker, who then focused on like harassing Joke and going into Zoe's apartment and all sorts of things like that. Honestly, there were so many things I can't even remember. We had like Zoe finding out that Joke he liked him to begin with. I don't even know how to explain it. He liked him like before episode 1, right? And Pat was getting involved trying to help, so we had all the drama and stress of that. We had the debate competition, and that became like a huge focus, which I wasn't too interested in. You had kind of the captain of the debate club having a grudge against Joke, and then we find out it's all to do with some other stuff he's got going on. With someone completely different that Joke just happens to be friends with. Then you get all the parents involved, and we had drama with all of them, basically, right? We had drama with Joke's dad, Zoe's mum, and then Zoe's dad goes into hospital as well. So 3 different parents being an issue after winning over Granny as well. There were so many different obstacles, whereas really I kind of really enjoyed, like I said, the first half where it was one solid theme of them kind of falling in love without even realizing it as they're trying to kind of get Zoe with Nita. I really kind of liked that idea more. And the only other thing I could think of really were that the side couple lacked screen time. I was really really happy to see a series where Ubun were going to get a pairing together. After Vice Versa, where they kind of tested the water with that. It was really kind of cool to know that they were going to be in this and to see them. And I thought we didn't get much screen time for Zoe and T in A Boss and a Babe, but Puck and Jeng in this made it feel like I got loads of content with them. We do see a lot of Puck as a friend to Zoe, and we do see a lot of Jeng as a cousin to Joke, but their actual scenes together were very, very slim, and I think in some cases a little bit rushed. So I don't know. I don't know if they just thought that maybe we wouldn't be that interested, but I saw a lot of people hyped to see them in this. So I feel like they could have done a better job of balancing that. It doesn't have to be like a multi-pairing series like Only Friends or Moonlight Chicken. You don't have to like split it equally, but with a side couple we want at least 70-30, I would have thought. Like 70% main couple, 30% side couple. Sometimes even if it's a couple, that is really sweet, 60-40, I wouldn't complain. But really it felt like it was like 95 to 5%, 90 to 10 if I'm being generous. So I don't know. 2 things that I were like really interested in that weren't to do with the main pairing was Puck and Jeng as a side couple, and then this thing with Wave and the guy at the bar whose name I forget. That kind of really intrigued me, and I was like, well, is that going to go somewhere romantically, or are they just going to be friends, or what's going on with that? I was kind of intrigued to kind of see more to do with that, and we didn't. And then I thought they weren't even going to resolve it. Thankfully they did, and at least they're kind of friends now. But I was quite interested in what was going on with them too, and seeing how they would progress from that. But really it got introduced, and then that was it. We were just kind of done with it. So it kind of just came across like a way to explain why the dude was so against Joke being in the debate club. But I don't know. So the 2 things not to do with the main pairing that I was most interested in didn't really get much screen time, which is kind of disappointing. Really, those are the only things that I could think of that I struggled with. Like I said, there's really no problematic tropes in this that I really struggled with. So
what I liked about it, I have been keeping a list week by week of specific scenes that I really liked. So episode 3, the date in the park, where they were riding the bicycles, they were doing like the painting and they started chasing each other. That was really cute. I liked it a lot. In the same episode, in episode 3, we also had the library date between Zoe and Joke, and they had like the pinkies touching moment. I really liked that. And in general, I really liked the sunflower theme, which we get for June Dunk in Star in My Mind as well, where we had it with various moments of dialogue between Zoe and Joke. I think it was the story as well that Zoe told either Joke or Nita was about sunflowers as well. You've got the sunflower keychain, the cushion, the you being my sunshine kind of thing. All of that, I really like that as a theme for them, so it was cool to see them kind of put that in this series as well. Episode 4, Joke sings for Zoe and they have their first kiss outside. I really liked that. They have a lot of chemistry in that scene. Episode 5, Pock telling Zoe about when he knew he had feelings for Jeng was really, really sweet and romantic. And I think that was kind of one of the moments where I was like, I really like Pock as a character. He's so sweet. Episode 5, we had the debate training and Joke uses the Toad story to tell Zoe how he's feeling. When I tell you I was writing this review and I got to this point in my notepad and I was like, oh, toads. Because I said last episode, right, when Zoe was dressing up as like the frog, I was like, oh, that's like the story at the beginning in the first episode. And then in this episode, I was like, wait, it's rabbits? I thought it was frogs. The reason why I thought it was frogs, I think, is because Joke has the toad story in episode 5. So there was something to do with that. So that's probably where I got confused. But I thought it was very sweet that he used that story to tell Zoe how he was feeling. Episode 6, they had the arcade date. Again, like the park, it was very, very sweet and wholesome. The dates that they have always come across really genuine. It's really like they just let June Dunk run around and do whatever they wanted in an arcade or in the park and just filmed it. Like it just comes across like it's them and it's very genuine and sweet. Episode 6, cuddling in bed for more than 30 seconds. The whole, if you hug someone for more than 30 seconds, then it means you like them. And so Zoe like takes Joke's arm and like holds it closer around him and secures the hug kind of thing. And they just cuddle like that, and it was kind of a silent way of Zoe letting Joke know that he likes him back, and I thought that was really sweet as well. Episode 7, we had the Jeng Pock kiss. That was very sweet. We also had our good boy line. Best scene in the entire series. Loved it, and I need to start writing good boy line in the what I liked about it section so it's easier for me to keep track of the series where we've had one, because I know we've had several, but I can't remember what series they're in. If you remember, let me know. I know we've had several in Until We Meet Again, and that's it. That's all I remember. So I need to go back and find out which ones had good boy lines, and add them to the what I liked about it list. We also had at the end of that episode, they reached boyfriend status officially, and Zoe kind of pulls Joke inside the apartment to kiss him and then pushes him out again. And that was very romantic and kind of funny and wholesome and sweet. And you just have Joke collapsing in the hallway afterwards. I loved it. It was great. Episode 8, we had their NC scene. It was very patient. There was consent. It was romantic. They have chemistry. They can kiss. They come across very comfortable with each other. So that was really great. And then I didn't miss anything with 9, 10, or 11. I think they got quite angsty and there weren't too many cute moments. But episode 12, I loved both of the ending kisses for Zoe and Joke. And I also liked the little scene with Jeng and Pock right before the party, and their kiss as well. It was very sweet. But that is it for this series, for Hidden Agenda. Let me know what you guys thought and who your favourite characters were. And that is it for now. I'll be back with the next video. Alright, bye!